Tänane saate külaline on EKRE ringkondade koordinaator, endine Kaitseväe logistikakeskuse ülem kapten reservis Rudolf Jeeser. Tere tulemast saatesse. Tere, tere Eestima. Ja mina olen saatejuht Aleksander Kriukov. Mida üks ringkondade koordinaator täpsemalt teeb? On see midagi peasekretäri ja kampaaniajuhi vahepealset? Jaa, eks igal erakonnal on oma struktuur, kuidas ta oma asju teeb ja meil erakonnas peasekretäri ei ole. Meil on peasekretäri funktsioonid jagatud erinevate inimeste vahel laiali ja ka tihti inimesed küsivad minu käest, et mida sa koordinaatorina teed. See on hästi lihtne vastus, et mina olen sidemees meie allorganisatsioonideks, kelleks on ringkond ja osakond ja meie juhtorganite vahel, kelleks on siis erakonna esimees, volikogu, erakonna juhatus, nende vahel sidemeheks. Ehk siis kõik mured, mis allpool on, tuleb viia ülespoole ja kõik plaanid ja suunised, mis tehakse ülevalpool, tuleb viia allapoole. Kas Kaitseväe logistikakeskuse tööst saab ka mingeid paralleele tõmmata? On seal mingisuguseid jooni? No üks kindlasti on, aga tuleb aru saada, et Kaitseväe logistikakeskuse juhina olin ma juht, kes vastutas saba ja karvadega kogu organisatsiooni eest. Siin organisatsioonis ma vastutan ainult mingite konkreetsete lõikude eest. Aga loomulikult saab neid põhimõtteid, mida ma olen kogu oma Kaitseväe karjääris pidanud oluliseks rakendada ka erakonnas. No, kas või näiteks see inimeste kaasamine, avatud juhtimine, kõik sellised põhimõtted. Loomulikult saab neid kasutada ka erakonna töös. Milliste konkreetsete lõikude eest täpsemalt ikkagi siis vastutate selles ringkondade koordineerimisel? No näiteks üks minu funktsioone on see, et ma jälgin, kuidas erakonnas toimub liitumised. Ehk siis, et kõik need liitumisavaldused saaks menetletud, koosolekud, mis ringkondades peaks oleksid korrektselt läbi viidud, selliselt, et nad oleksid, ei oleks pärast õigustühised. Tööpõld on hästi lai. Valimiste ajal mingite konkreetsete lõikude eest vastutamine, no mis on näiteks, ma ei tea, kandidaatide veebilehe tegemine ja manageerimine näitena, erakonna meenete hankimine, laiali saatmine ja nii edasi. Oma tööd siis EKRE-s alustasite eelmiste kohaliku omavalitsuste valimiste ajal, eks ole? Jaa, mul sain sellele ametikohale 2020. aasta 1. septembril, nii et natuke üle kahe aasta vahetult enne siis aasta enne kohaliku omavalitsuste valimisi. Ja enne seda siis logistikakeskus ja enne seda veel olite pikalt tegite karjääri Kaitseväes, eks ole? Jaa, Kaitseväes tegelikult ma läksin reservi aastal 2012. Peale seda ma töötasin siviilstruktuuris, olin ühe suure tehase logistikajuht. Peale seda ma läksin Soome, olin 6 aastat Soomes. Olin ühes transportiettevõttes koolitaja ja 2020. aastal siis Eestisse tagasi. Aga lähme asja juurde. Eile õhtul avaldatud Norstati küsitluse tulemuste järgi toetab EKRE-t 24%. Millest see toetus kõneleb teie jaoks praegu? Kõneleb sellest, et asjad, mis erakonnas on tehtud suures pildis õigesti. Et olla ikkagi täna nii-öelda toetuselt teine erakond Eestis, see ei sünni üleöö ja see ei sünni ainult selliste otsuste pealt, mis viivad korrasu reitingu üles ja toovad alla. Et me oleme juba stabiilselt kogu aeg seal 25% ümber ja ma arvan, et see näitab, et erakonnal on toetus ja erakond on asju teinud õigesti ja on õigel suunal. Samas midagi on ilmselt tehtud valesti ka, sellepärast, et oktoobrikuus oli see toetus veel 27% peal. Jaa, aga tuleb aru saada ka seda, et ega ei ole kogu aeg võimalik sõita laineharjal. Vahepeal on need ajad, kus populaarsus väheneb, tuleb teha selle pealt analüüsid, mis oli võis selle põhjuseks olla. Mis selle põhjuseks võis olla siis? No eks me ei saa siin salata, et ega see üldine vastasseis meie erakonna vastu on üleüldine. Ja kui me vaatame siin kas või pressi või kogu seda liberaalset fronti, et ega meile antakse tuld igast suunast. Kui me kuskilt ka teemegi väiksema vea, siis seda puhutakse suuremaks.
me oleme kohe kõikide väljaannete esikaanel. Et see on sellel reaalsus ja me ei lase ennast sellest väga häirida, et me ajame oma asja, oleme oma asja ajanud 10 aastat ja loodame, et ajame oma asja veel järgmised 100 aastat. No jah, on valimised. Ma arvan, et selle aspektiga peavad arvastama kõik erakonnad, eks ole, et nad saavad tuld erinevatest kohtadest. Jaa, aga noh, ei ole saladus, et ikkagi meie tegemisi jälgitakse väga suure huviga ja täpsusega. Kas EKRE selle nüüd mõne protsendilise toetuse languse võis põhjustada mingil määral ka see, et selle Marko Mihkelsoni skandaali valguses ja selle käsitluses Riigikogus võis EKRE pisut keerata seda vinti üle Riigikogus nendes aruteludes? Ei oska kohe kindlasti vastata sellele küsimusele, et meie pressi inimesed on kindlasti seda analüüsinud ja teevad sealt omalt järelduse, et minu töövaldkonda need asjad ei kuulu, et ma ei taha siin spekuleerida, kas see on tingitud sellest või ei ole. Kui me vaatame tänavu aasta sees, 2020 aasta sees, aga see reiting on meil kõikunud ka varem ja ilma Marko Mihkelsoni skandaalita sinna. Et ei, ma ei arva, et see on nii suur mõju sellele ja noh, tegelikult see mõju ei ole ju suur, kui me räägime. Ikkagi 3%-st võtame sealt selle vea protsendi maha, siis tegelikult ei ole ju veel midagi meie jaoks katastroofilist. Samas üks valdkond, kus te olete saanud valijaid juurde potentsiaalseid, on venekeelsed valijad. Et kui Keskerakond on siin drastiliselt kaotanud, traditsiooniliselt on venekeelsed valijad olnud Keskerakonna valijad hulgas, on kaotanud pea poole võrra oma venekeelseid valijaid, siis teie olete saavutanud venekeelsete valijate grupi toetuseks 20% ja Aivar Voog, Kantar Emori uuringu juht, prognoosib, et see võib ulatuda aja jooksul lausa 29-ni. Et kas te teete ka sealt pealt mingisuguseid järeldusi, prognoose ja mingid taktikat, kuidas 29% ikkagi ei saavutada? Ei, kohe kindlasti me ei tee midagi spetsiaalselt sihitult siis venekeelt emakeelena kõnevatele valijatele. Et me ajame seda samast joont, mida me oleme 10 aastat ajanud, ehk see samane rahvuslik joon, see samane massimigratsiooni vastane poliitika, iseseisev majandus, iseseisev kaitsevõime. Me jätkame täpselt samal suunal. Me kohe kindlasti ei plaani midagi spetsiaalselt teha sellele valijagrupile. Kas selle toetuse tõusule on teie hinnangul mõju avaldanud näiteks aseesimees Mart Helme erinevad välja ütlemused venekeelses meedias, ka näiteks üks näide, kus ta ütles, et ta ei ole sõjas konkreetselt Ukraina ja ka Venema poolt, aga rahu poolt ja see resoneerus kohaliku venekeelse valijagrupi seas. Ei, ma ei ole jälle sellega kohe kindlasti nõus. Kui te vaatate nagu konkreetselt, millal meie reiting venekeelse valijaskonna hulgas hakkas kasvama, siis see oli oluliselt enne seda, kui see Mart Helme sõnavõtt oli. Ja siin on jälle näha selline mõningate ajakirjanike selline pahatahtlik suunamine, et noh, see nüüd kindlasti mõjutas ja et EKRE tõus tuli selle pealt. No ei tule selle pealt me EKRE tõus. EKRE tõusud tulevad ikkagi nende samaste klassikaliste meie poliitikate pealt, mida me oleme ajanud aastaid siin ja meie toetus tuleb selle pealt. No see oli üks näide, et kas te välistate, et see mingit mõju ei oma tõesti? No kui oleks sellised mõõdikud või sellised nii-öelda uuringud, mis konkreetselt ütleks, siis me saaksime seda väita, aga ma ei saa seda väita, et see selle pealt on tulnud. Kuri kahtlus on küll, et erakondades on konkreetsed inimesed, kes näpuga järgi ajavad ka erinevate meedias välja öeldud sõnumite kohali jõudmist ja nende siis nagu mõju avaldamist siis toetusele. Ja võib olla. Veel kahjuks ma ei oska vastata, sest see ei kuulu minu töövaldkonda jaoks. Meil on selle jaoks omad inimesed, kes sellega tegelevad ja nemad hindavad seda valdkonda, ma arvan, päris hästi.
EKRE oli esimene erakond, mis avaldas nii ringkonna nimekirjad kui ka üleriigilise nimekirja erakondadest. Aga miks te seda nii vara tegite? Et te ei ole seda mängu mänginud, et teha iga kandidaadi jaoks eraldi pressiteateid, iga ringkonna jaoks eraldi pressiteateid, et parempoolsed näiteks ei ole siiani midagi avaldanud. On see teie mingi konkreetne taktika või paistab, et või mille, mis selle taga täpsemalt on? No kui te tahate seda nimetada taktikaks, siis ma ütlen, et meie taktika ongi hästi selge läbipaistev nimekirjade tegemine. Ma tuletan meelde, et me oleme ainuke erakond minu teada Eestis, kes paneb oma nimekirjad kokku oma liikmete üldkoosolekul hääletamise tulemusena. Ja me oleme seda teinud eelmistel aastatel või eelmistel riigikogu valimistel täpselt samal ajal ja täpselt sama meetodiga ja me ei näe ühtegi põhjust, miks me peaksime seda muutma või mängima siin mingisuguseid, ma ei tea, luuremänge, et ootame ära mingisugused inimesed, kes meil kuskil ringkonnas kandideerivad ja siis paneme sinna vastu kandideerima. Ei, meie erakonnas on asjad selged, läbipaistvad. Noh, me põhimõtteliselt võisime juba aasta tagasi laias laastus öelda, kes on meie need inimesed, kes meil erinevates ringkondades esimeses kolmes kandideerivad. Me ei vangerda oma inimesi kuidagi ümber saamaks mingi lisamandaati tänu sellel, et me viime kellegi kuhugi. Ei. Meil on väga tugev organisatsioon, meil on väga tugevad ringkonnad, osakonnad ja need inimesed saavad sealt toetuse, kus kohas nad teevad iga päev seda rasket, nagu ma seda nimetan, tööd põllul. Kas parempoolsed võivad oma sellise tegutsemisega, kus nad ei ole mitte midagi veel avaldanud, endale lõpuks jalga tulistada? Või räägib see sellest, et neil on tegelikult raskusi nimekirjade kokku saamisega? Väga raske kommenteerida teise erakonna tegemisi, et igal erakonnal on omad struktuur, võib-olla täiesti erinev oma taktika, oma tööprotseduurid ei oska nagu kommenteerida. Meie näeme, et meil ei ole vaja midagi varjata, meil ei ole vaja mingisuguseid hanitusmänge pidada ja see on põhjus, et inimesed saavad juba väga varakult teada, et nad on riigikogu valimiste kandidaadid, saavad tagada ettevalmistusi selleks ja olla valmis tegema väga-väga head tulemust. Mis on tähtis ühe erakonna piirkonna üles ehitamisel ja mis on need ettevalmistused piirkondlikul tasandil, mis peaksid tagama eduka kampaani? Meil siis, kui me räägime ringkondadest, mis kattuvad meil ka 12 valimisringkonnaga, küll ühe erandiga siis Saare ja Läänemaana näol, siis eks see ringkonna töö ongi see, et me oleksime maakondades, linnades, kohalikes omavalitsustes nähtavad. Me ajaksime seal oma poliitikat. Ringkonna ja osakonna väga suur töö on osaleda kohaliku omavalitsuse töös. Ma tuletan meelde, et me tegime väga hea tulemuse kohaliku omavalitsuse tulemustele, mille tulemusena me oleme sees ligi 70 kohalikus omavalitsuse volikogudes. Teeme seal iga päev seda tööd. Ja samamoodi loomulikult värbamine, tegelikult seltsielu, meil ju ringkonnad, osakonnad käivad koos, teevad oma traditsioonilisi üritusi, milleks võib näiteks olla praegu käiv adventikampaania, kus meie inimesed käivad üle Eestimaa kirikute juures, jagavad meie meeneid, räägivad meie asjadest ja nii edasi, nii edasi. Loomulikult on igal ringkonnal oma stiil, kui nii võib öelda, iga ringkonnal on omad inimesed, keda nad teavad ja usaldavad ja nagu konservatiividele kombeks on, et traditsioonid on tihti need, mis nagu asju väga-väga kõvasti edasi viivad. Et me elame ringkondades, osakondades väga palju oma klassikaliste traditsioonide peal. Millised ringkonnad praegu kõige rohkem tähelepanu vajavad? Me ütleme alati selle peale, et meil ei ole ühtegi ringkonda või erakonna esimehel juhatusel ei ole ühtegi ringkonda, keda ta kuidagi eelistab. Et kui tõesti ringkond on alustanud, siis võib-olla tuleb sinna rohkem panna tähelepanu ja panna sinna nii-öelda seda ajukapasiteeti, kui võib-olla natuke rahalist kapasiteeti juurde. Meil on kõik ringkonnad on loodud, kõik ringkonnad on elujõulised ja meil täna küll nagu sellist otsest eelistust ei ole, et me kuhugi ringkonda paneme nagu rohkem, panustame kui teise. Ei, meil on kõik ringkonnad võrdsed
ja saavad sama palju finantsi, saavad sama palju tähelepanu, saavad sama palju toetust erakonna kontori kui juhtkonna poolt. Kohalike valimiste ajal te läksite üles ehitama struktuuri ja piirkonda Ida-Virumaal. Kuidas te Ida-Virumaa olukorda praegu erakonna jaoks hindate, et kohaliku valimiste tulemus Ida-Virumaa pealt tuli kokku 2000 häält? Jaa, jälle sellele samasele eelmisele küsimusele, kui me vastasin, siis ma viitasingi selle peale, et kui ringkond on nõrk või on alles üles ehitamise järgus, siis sinna panustatakse rohkem. Ja tõesti Ida-Virumaal 8 kohalikust omavalitsusest meil osakondi oli ainult tolle momentil 2. Ja kui mina alustasin 1. septembril 2020. aastal, siis minu üks tööülesanne, mille Martin Helme mulle andis, oligi see, et Ida-Virumaale tekiks võimalikult palju osakondi. Ja see, et see juhtus enne kohalike omavalitsuse valimisi ja minu saamisega ringkondade koordinaatoriks, ma arvan, see lihtsalt on kokkulangevus. Ja ma ei ütleks, et me nüüd midagi väga erilist tegime Ida-Virumaale. Siin on jälle lihtsalt, ma arvan, et meie poliitilised konkurentid kui ka natuke pressisüü, et üritati seda nagu kuidagi müüa sellisena, et EKRE läks Ida-Virumaale venelaste hääli kerjama. Ei, mitte midagi sellist ei olnud. Me läksime sinna, me panime oma lipu maha ja ütlesime, et need on need väärtused ja need põhimõtted, mida me erakonnas, millest me lugu peame, kui on inimesi, kes tulevad kaasa, siis tulevad, kui ei tule, pole midagi teha. Ja eks me loomulikult ei seadnud endale väga suuri eesmärke kohalike omavalitsuste valimistel Ida-Virumaal. Me jätkuvalt ehitame seal organisatsiooni. Meil on seal väga karismaatilised ja tugevad liidrid Arvo Aller ja Riho Breiveli näol. Ja ma arvan, et me kindlasti teeme Riigikogu valimiste ajal oluliselt parema tulemuse, kui me tegime 2019 Riigikogu valimistel ja ka 2021. aasta kohalike omavalitsuste valimistel. Aller ongi teil seal esinumber, aga Alleri kõrval olete pannud nimekirja ühe huvitava omavalitsustegelase Ants Liimets, kes oli endine Reformierakonna liige ja staažikas omavalitsustegelane. Kandideerib nüüd EKRE nimekirjas, kui ma ei eksi, siis 4. kohal Ida-Virumaal. Ja tema on siis öelnud järgmist. Need erakonnad on üpris samalaadsed, kui politoloogi seisukohalt vaadata. See erakondade vahe, suur vahe on rohkem tipoliitikute välja imetud asi ja võrdlesta siis EKRE-t ja Reformierakonda. Kas teie näete, et Reformierakond ja EKRE saavad kunagi valitsuses näiteks koostööd teha? Ma ütlen selle kohta, et sellele küsimusele on vastanud selles mõttes täiesti nagu isiklikust aspektist, et ära kindlasti võtke seda kui EKRE ametliku seisukohta. Ja minu isiklik arvamus on see, et tänasel kujul, kui ühe erakonna esimees on Martin Helme ja teise erakonna esimees Kaja Kallas, ei ole see võimalik. Ma arvan, et ma ei näe lähikümnendil seda võimalust, et Martin Helme erakonna esimehe kohalt peaks kuidagi taanduma või need asi. Väga tugeva juhina ma arvan, et ta jätkab veel erakonna esimesena päris mitmed aastat. Sest minu isiklik vastus on see, et jah, see on võimalik, aga kindlasti mitte Kaja Kallasega. Kas valitsuses oldud aeg on EKRE-t kuidagi muutnud ka, ütleme näiteks programmi koostamisel, oma seisukohtade esitamisel ja võib-olla ka oma avalduste tegemisega? Kindlasti on, et ega organisatsioon on ju kogu aeg muutustes ja valitsuses oleku aeg oli selles mõttes meile ju väga-väga hea kool. Ja me saime sealt palju targemaks. Me saime nii-öelda hästi palju inimesi koolitatud. Need, kes meil olid nii-öelda valitsuse liikmete nõunikud ja ega tegelikult ka Riigikogus, kui sa oled koalitsioonis, on ikkagi hoopis teine asi, kui olla opositsioonis. Loomulikult see oli meile väga kasulik aeg. Me õppisime sellest väga palju. Ja kui nüüd vastata sellel küsimusel, et kas see avaldas programmile mõju, siis loomulikult avaldab. Aga programmi osas võin ka öelda, et ega meil erakonnas ei ole päris nii, et kuidas nagu mõeldakse, et umbes pool aastat enne valimisi siis mingi ajutrust istub koos ja ütleb, et me hakkame nüüd programmi kirjutama. Me ütleme, et tegelikult me kirjutame programmi kogu aeg, kõik see 4 aastat. Meil on olemas toimkonnad, oma valdkonna nii-öelda arendust elluviivad.
organisatsioonid ja tegelikult nad tegelevad kogu aeg meie programmiga. Ehk siis harivad ennast, vaatavad, millised on protsessid ühiskonnas, kuidas poliitika läheb ja tegelikult nad kogu aeg tegelevad. Et meil ei ole see programmi kirjutamine selline mingi tohutu rituaal või takistus, et me ei saa sellega hakkama. No, me võime öelda, et me võime igal ajal sellega välja tulla. No, siin olid ka erakorralised valimised, olid mingil ajal õhus, siis me selgelt ütlesime, meil ei ole probleemi. Meil on nimekirjad koos, meil on programm olemas, meil on raha olemas, et me võime igal ajal nii-öelda söösta võitlusesse kui vaja. Ometi mõned asjad pannakse programmi sisse, mõned asjad jäetakse sealt välja. Et kas see valitsuses ja koalitsioonis oldud aeg on võib-olla sisendanud sinna programmi ja need just, mis asjad sinna jäävad ja sellist realistlikumat vaadet? Ja eks ma arvan, et eks ta toob meid paljus numbritega maa peale, loob nendest palju realistlikuma pildi, aga veel kord ma ei taha siin nagu programmi osas väga nagu spekuleerida, et see jälle ei ole minu töövaldkond ja programmi koostamisest ja nende osade siis nii-öelda kokkuviimisest on vastutav meil erakonna esimees isiklikult. Et need küsimused kindlasti saate küsida kingil ajal kind Martini käest. Kuidas te kirjeldaksite EKRE tüüpilist valijat aastal 2022 või 2003, kui toimuvad valimised? No ma olen seda korduvalt öelnud, et EKRE on tegelikult maarahva erakond. Ehk siis maarahvas on tegelikult need inimesed, kes on eelkõige meie valijad. Kui me vaatame seda ka läbi toetusprotsentide, mis on meil maapiirkondas, näiteks võtame 11. ringkond Võru Põlva Valga, kus ta vahepeal oli lausa 50% lähedane. Et meie nii-öelda selline tüüpvalija või kui me loome sellist profiili, on ma arvan kuskil 50. Lähenev maahärrasmees, kellel on oma majapidamine, suur pere, traktorid, autod õues, kindlasti jupp maad ja metsa ja ta saab ideaalselt hakkama. Kas te soovite seda valijagruppi kuhugi suunas laiendada, suurendada või sellist konkreetset plaani ei ole? Soovite hoida? Jälle väga raske küsimus, et meil on siin ju erakonna sees ka nii-öelda ühendused, näiteks naiste ühendus, kristlaste ühendus, kes loomulikult tegelevad nii-öelda selle valijaskonna suurendamisega, meie põhimõtete viimisega nende inimeste hulka. Et jälle kindlasti me ei tee nagu mingisugust spetsiaalset suunatud propagandistliku üritust, et me nüüd hakkame kedagi rohkem meelitama edasi. Ma arvan, et meil ei ole seda vaja. Meil on olemas nii-öelda oma sissekäidud rada, meie enda põhimõtted, printsiibid, mis on meile siiamaani edu toonud ja kasutame siin sellist väljendit, et see, mis et ära muuda, kui asjad toimivad. Samas küsitlusfirmad info järgi on 20% umbes neid inimesi, kellel puudub erakondlik eelistus, et need hääled just kui lebavad maas, mine ainult võtta üles, et raske uskuda, et töö nende nimel nagu kõikidel erakondadel praegu ei käi. No kui ta oleks nii lihtne, siis ta oleks ju ammu ära tehtud, et see ei ole lihtne. Et kahjuks on Eestis siis valimisaktiivsus madal. Ka meie loomulikult oleme mitmeid kordi üritanud analüüsida, et kuidas seda valimisaktiivsust tõsta. Ja me oleme seda meelt, et kui valimisaktiivsus tõuseks, siis võib suure tõenäosusega meie protsent tõuseks. Aga noh, seal ei ole olemas sellist kuldvõtmekest või võlukepikest, et teeme nii ja siis seal asjad muutuvad. See on jälle selline pikaajaline töö, aastate pikkune töö, mida tuleb teha. Ja inimesi tuleb propageerida sellest, et minge valima. Et see on ainuke viis, kus te saate neid protsesse, mis ühiskonnas toimuvad ja mis teile meeldivad või ei meeldi muuta või siis jätkata nendega. Noh, me jälle siin toome nagu sellise näite, et me küll seekord natuke Soome osakonnaga jälle üritame tõsta valimisaktiivsust välismal elavate eestlaste hulgas. Et see on uskumatult madal. Uskumatult madal. Et siin me nagu üritame, aga ka lihtsalt me ei looda seal nagu mingi metsikut edu, aga saada jälle see kogemus, et kas see üldse toimib, see inimeste valimisele kutsumine ja meelitamine. Eelmine kord ma arvan, see natuke meil õnnestus,
aga ikkagi need numbrid on väga-väga väiksed. Millistelt erakondadelt te näete, et oleks realistlik EKRE poole siis valijaid üle võtta? No jälle, kui me vaatame neid reitingud.ee kõverad, siis selle pealt ma ütlen, et see on nagu väga hästi näha, et kui meie kõver keerab otsa ülespoole või meie graafik, siis Keskerakonna kõver keerab allapoole. Et ma arvan, et see on meie kõige suurem ühine valijaskond või vereringe, aga see ei tähenda seda, et meil ei oleks võimalust teiste erakondade valijaid nii-öelda ülemeelitada. Et ka meil on erakonnas liitujaid, kes on endised reformierakondlased, isamaalased, sotse meil põhimõtteliselt vist ei liitu väga, aga jälle ma arvan, et siin ei ole vaja teha nagu midagi spetsiaalselt. Tuleb lihtsalt käia oma rada, ajada oma poliitikat ja siis tuleb see edu. Kas EKRE puhul on ringkondi, kus valitakse EKRE-t kui brändi ja ka ringkondi, kus on vajalik tugeva tuntud kandidaadi olemasolu? Me ütleme selle peale, et see on nagu meil alati selline hea kombo või hea nagu see, et eks müüvad mõlemad. Müüb nii bränd kui ka inimesed, aga ei saa öelda, et kui me paneksime, vist see on esimese Eesti Vabariigi väljand, et kui me paneksime kas või telefoniposti number 9, siis me saame ikka need hääled kätte. Ei, me ei ole sellega kindlasti nõus. Meil on täna kõikides 12. Ringkonnas väga tugevad kandidaadid. Nad on väga populaarsed üle Eesti, paljud nendest ka ainult oma ringkondades. Ja ma arvan, et seal töötab mõlemad, nii bränd kui inimesed. Mis on üldse EKRE eesmärk nendel olevatel valimistel mitu kohta Riigikogus? Seda ma kindlasti siin välja ei käi ja ma ütlen ausalt, ega ma ei tea. See on erakonna esimehe peas olev number. Ma tean, et ta on püstitanud igale ringkonnale miinimum eesmärgi ja maksimum eesmärgi, mille poole ringkonnad peavad püüdlema. Ja kui me näeme, et kuskil ei lähe asjad niimoodi, siis sekkub nii mina kui erakonna esimesi aitame, et nad suudaksid vähemalt selle miinimum eesmärgi ära täita. Kas selline tuntud inimeste vähesus on EKRE jaoks probleem ja kas nagu nüüd valimistele järjest edasi minnes, et on oodata mingisugused uudiseid, olete suutnud kellegi ära rääkida, kes on võib-olla tuntud ettevõtja või mõne muu valdkonna esindaja, kes EKRE nimekirjades valimistel kaasa lööb? Ei saa kindlasti nõus olla, et meil ei ole tuntud nimesid, et paljud nendest nimed ei olnud tuntud 4 aastat tagasi. Täna on, kui me võtame kõik meie nimekirjad ette ja vaatame meie nimekirja tippu, siis need kõik on tuntud inimesed. Noh, ma toon siin jälle hea näite, et kas keegi teadis 4 aastat tagasi, kes on Siim Pohlak või Rene Kokk. Täna teab väga palju Eestimaast, kes on Siim Pohlak ja Rene Kokk. Et meie ei ole selline erakond, kes läheb selle ühe või kahe Riigikogu koha pärast püüdma või ära rääkima mingit inimest, kelles me ei saa olla 100% kindlad. Ma toon siin jälle vihjan siin samale Isamaale, et me teame väga hästi, kuidas viimase 4 aasta jooksul Isamaa on pidanud oma fraktsiooni koos hoidma, sellepärast, et see ei ole ühtne. Seal on inimesed, kes hakkavad jalgu trampima ja ütlevad, et ma olen aknal ära. Noh, nii ei saa poliitikat teha. Ja need inimesed, kelle sa paned nimekirja, need, kes sinuga kandideerivad, sa pead olema 100% kindel, et need on need inimesed, kellega sa saad 4 aastat Riigikogus tööd teha. Kui nüüd rääkida nendest liitumistest, siis kindlasti tekitas väga palju lainetust Varro Vooglaiuga ja Markus Järvi liitumine. Aga see on ka näide sellest, et me mõnes mõttes on see nagu erand meil, et me reeglina ei tee, aga kuna me oleme Markuse ja Varroga nii pikalt koostööd teinud, siis me oleme nendes inimestes ikkagi 100% kindlad, et nad on meile lojaalsed. Suure tõenäosus nad pääsevad Riigikokku ja tõstavad kõvasti meie võimekust järgmised 4 aastat Riigikogus. Ja see tuntud inimeste ära rääkimine või nii-öelda nagu kokkuleppele saamine oma meeskonda saamiseks on andud ju EKRE-le tegelikult minevikus ka mõned tagasilöögid, kui meenutada, et vist oli siin Siiri Sisaski ja ka kas Jaan Männikuga sellised fiaskod, et kus nad astusid erakonda ja siis lõpuks
teatasid, et kui nüüd ikka järele mõelda, siis ei olnud see päris meie jaoks. No ja see ongi see sama näite, et me erakond on väärtuspõhine erakond. Me ei ole nagu selles mõttes, ei anna nagu järgi. Et noh, kui me mõtleme kas või seda Siiri Sisaski juhtumid, siis oligi see, et meie erakonnas on nii-öelda lubatud oma arvamus, aga ja päris laialt on lubatud, aga mingites asjades meie põhiväärtustest, põhiküsimustest me nagu ei tingi. Noh, see on nii ja see jääb nii. Ja veel kord me peame olema 100% kindlad nendes, peaaegu 100% kindlad nendes inimestes, et nad on meile lojaalsed ja ajavad seda samast poliitikat, mida ajab meie. Te ise kandideerite üldnimekirjas, olete 48. kohal ja Harju ja Raplamaal 5. kohal. Kas selline positsioneerimine teile vist ilmselt riigikokku pääsemist ei taga või peate tegema lihtsalt kõva isiku tulemuse? Ei taha jälle nõus olla. Kui me vaatame, et Harju Raplamaal on 16 mandaat riigikogusse ja meie toetus kõigub seal 25-30 vahel, siis ma arvan, et hea kampaania tuleb, me saame sisse 4 inimest ja kui me teeme väga hea kampaania, siis on võimalik saada sisse 5 inimest. Aga ja seal tuleb lihtsalt olla siis nende esimese 5 seas. Eks väga raske on teha sellist tulemust, kui teeb kindlasti Henn Põlluas või Siim Pohlak või Rene Kokk. Aga ma arvan, et kui teha hea kampaania, süsteemne kampaania, on võimalik saada kas 4. või 5. Ja see peaks tagama koha riigikogusse. Mis puudutab üldnimekirja, siis ma sellel väga ei peatuks, sest mina seda üldnimekirjaga sisse saamist üldse tegelikult ei pooldaks. Tegelikult tuleks seda süsteemi, kogu valimissüsteemi muuta. Ja tuleb lihtsalt ajada erakonna asja, teha võimalikult hea tulemus, sest lõppkokkuvõttes ei maksa see, palju saab hääli Martin Helme või Rudolf Jeeser 5. märtsi õhtuks, vaid väga suuresti loeb see, palju EKRE saab üleriigiliselt hääli ja palju me saame nendes kahes ringkonnas, kus me kandideerime ringkond hääli. Ja saate lõpetuseks mõned kiired küsimused ka kaitseteemadel. Et kas olete erakonna kaitseprogrammi teemadel ka kaasa rääkinud selle koostamisel, et teie jaoks tähtis teema on kaitseliidu rahastamine, nagu ma aru saan? Jaa, et otseselt ei ole seotud selle riigikaitseprogrammi osaga, kuna meil on seal väga tugev juht Leo Kunnase näol. Leoga ma põhimõtteliselt räägin iganädalaselt, küll ma olen annud sinna mingisugused sellised väikseid sisendeid või vihjeid, mida võiks programmi panna. Ma tean, et see programmi mustand on tänaseks valmis ja sellega tullakse välja veel selle kuu sees. Nüüd, mis puudutab minu isiklike nii-öelda sümpaatiaid või see, kuhu tuleks raha suunata või mida me peaksime järgmisel 4 aastal väga tugevalt rõhuma ongi samane esiteks Kaitseliidu rahastamine. Kaitseliit on olnud juba aasta 10 ala rahastatud ja ala mehitatud. Sinna tuleb kindlasti panna. Olen selles ise veendunud, kuna ma olen olnud ka Virumaaleva pealik Rakveres mõned aastad. Kindlasti, millega tuleb täiesti, nagu ma ütleks, restart Eestis teha, on siis elanikkonna kaitse. Et praegu me jälle lapime mingisuguseid auke ja teeme siin selliseid, ma ei tea, mingid näitlikke asju, kas või nende sireenide või siis varjendite näol. Tegelikult see on väga, väga väike osa kogu elanikkonna kaitsest ja põhi asjad on tegemata. Et EKRE tervikuna on olnud alati väga tugevalt iseseisva kaitsevõime poolt ja tugeva riigikaitse poolt ja ma arvan, et järgmises programmis saab see väga suure ja tähtsa osa. Kuidas te vaatate Nursipalu harjutusväljaku laiendamise teemat? Et kas te toetate seda? Kuidas tuleks läheneda kohalikele elanikele, et neid veenda selle vajalikuses? Mis selle juures tähtis on? No, esiteks peaks muidugi siin televaatajatele ja kuulajatele ütlema seda, et nagu hästi nukker on nagu vaadata seda, kuidas nagu kaitseministeerium üritab seda Nursipalut nüüd järsku müüa, et nüüd järsku on see vajadus tekkinud. Ma võin selle samase logistikakeskuse ülema öelda, et Nursipali suurendamise vajadus on tegelikult olnud juba mitukümmend aastat.
ja meil see, et seal on kohalik elanike vastasseis, see ei ole ka, ei tohiks olla ei kaitseväele ega kaitseministeeriumile uudiseks. Nukker on see, mis mind kõige nukramaks teeb, on see, et jätkuvalt ei ole kaitseministeerium nagu lähenenud nendele kohalike elanikule viisakalt. Et kui ikkagi nagu kohalik elanik on kuulujutu tasemel, kuuleb kuskilt, et hakatakse poligooni laiendama ja inimese elamised nii-öelda muutuvad poligooni osaks, siis see ei ole nagu õige lähenemine. Et kaitseministeerium peaks koos kaitseväega mängima väga lahtiste kaartidega seal. Need on ülirasked otsused. Need on ülirasked otsused, mis tuleb seal teha, sest mingi kaitseministeeriumi ametnik võib tõesti vaadata, et see on ainult mingisugune üks maja, üks talupidamine. Aga tegelikult on see ju inimeste identiteedi küsimus. Nad on selle koha küljes kinni. See on nende traditsioonid, nende mitme põlve töö ja see nagu ära võtta, noh, tegelikult seda ei ole võimalik kompenseerida. Et seal tuleb nagu läheneda väga, väga tarmukalt ja targalt. Ja päris lõpetuseks. Sõda Ukrainas on paari kuu pärast kestnud juba terve aasta. Tahest tahtmata tekib selle aja jooksul paljudel inimestel selline sõja väsimus ja tüdimus ja võib-olla ei saada enam päris lõpuni aru sellest, et miks on vaja midagi teha, et hoida toetust, hoida kaitsevõimekust üleval. Kui palju teie EKRE liikmena ja selle erakonna sise eluga kursis olev inimene, et kui palju teie EKRE liikmete ja toetajate seas sellist sõjaväsimust näete, et kas te näete, et on järjest raskem võib-olla selgitada, miks on vaja relvastust saata Ukrainasse, neid rahaliselt toetada ja kuidas seda kaitsetahet ja kaitse tähtsust Eestis üleval hoida? Ja noh, siin tuleb kasutajale selliseid klassikilise väljendud, tegelikult me ei tohi väsida sellest nii-öelda sellest sõjast, sest noh, see väsimus ongi tihti see, et me võtame seda sõda juba nagu mingi sellise normaalse protsessin, et see kuskil toimub ja nii edasi. Et me ei, nagu ei vaata enam selle sõja sisse. Et tegelikult, noh, ma jälle, kui keegi hakkab mulle rääkima, et see sõda, noh, et ei olegi ju nii hull, siis ma tuletan meelde, et seal iga päev tapetakse inimesi. Seal tapetakse naisi, seal tapetakse lapsi. Ja seda ei saa me nagu lubada enam 2022. aastal. Me peaksime kõik tegema selleks, et see sõda võimalikult kiiresti lõpeks, sellepärast, et see, mis seal toimub, ei ole humaanne. See on ühiskonda hävitav. Nüüd, mis puudutab seda, et kuidas meie erakonna liikmed on, nagu ma olen öelnud, ega meil on erakonna sees ikkagi sõnavabadus. Ja kui mõningad liikmed arvavad, et me ei tohiks anda oma relvastust ära või nii edasi, siis see on nende valik. Samamoodi me oleme erakonnana ju öelnud, et meie arvates see, kuidas Eesti on käitunud oma sõjavarudega, ei ole õige. Et me teame väga hästi, nagu jälle kasutasin Leo Kunnase väljendit, ongi see, et maja, kui me jälgime kõiki riigi poolt kehtestud reegleid, maja kaitseväele või siis hoone kaitseväele me ehitame 3,5 aastaga, aga üksuse me loome 5 aastaga. Kui sellele üksusele luua meeskond, ta välja õpetada, relvastus nii edasi. 5 aastat on päris pikk protsess. Kui me vaatame kas või see, et kuidas Ukrainas nagu asjad käest ära läksid, siis tegelikuses ju läksid need käest ära ainult paari kuuga. Et me peame olema nagu üli ettevaatlikud selliste, ma ütlen, riskide võtmisega. Et iga nii-öelda relv, mida me siit Eestist saadame Ukrainasse, tegelikuses on, me võtame sellega riski. Noh, mina ei pääse ligi nendele andmetele, palju meil täna nagu on siin kahureid ja kõike muud. Ma usaldan siin jälle meie riigikaitse spetsialiste, aga noh, siin tuleb leida selline hea balants. Et kui me seda balanssi ei leia, siis me võime nagu väga valusalt näppu leigata. Ja sellega tänaseks lõpetame. Stuudios olid saatejuht Aleksander Kriukov ja EKRE ringkondade koordinaator Rudolf Jeeser. Tänast saadet saate järele vaadata aadressilt www.err.ee. Ja järgmisel kolmapäeval kell 11 järgmine külaline. Kõike head! Kõike head!